Malawi Today. Nkhanizi mwa tsatanetsatane. Nduna ya zachitetezo cha mdziko apita mukhito wati apolisi amanga anthu angapo omwe ati akuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi kuphedwa kwa dotolo wa kuchipatala cha Queens ku Blantyre, Victoria Bobe. Amukhito omwe sanatchule chiwerengero cha omwe awamanga ati kafukufuku akupitirira ndipo akulandira uthenga wochuluka pa nkhaniyi. Amukhito anena izi mu nyumba ya malamulo dzulo. Amukhito akuyankhula ndi Eamon Piringo. Nkhani ya Blantyre ya zimayi amene anaphedwa, apolisi tikupita patsogolo ndi kafukufuku ameneyi. Mamboni ambiri ankakubwera amene asilikali athu pa ground akuwasatira. Awiri atatu tatolapo tikapitirizabe kufufuza, ndipo ndi chikopa kuti posachedwa apa tikhatira manza kafukufuku ameneyi. Alipo ndithu komabe mundilole kuti poti tidakafufuza nkhani kuti tizakupaseni mvemvemve weniweni tikamaliza kafukufuku ameneyi. Tipasi tifunanso kuti mwina tipereke information ina imene ikhoza kusokoneza kufufuza kwathu, koma mwachidule tingotero kuti kafukufuku akuyenda bwino. Ndithokoze tengepo mwayi kuthokoza kwambiri anzathu amene akubwera patsogolo kuti pasa information yosiyanasiyana, komanso ndithokoza anyamata amene akugwira ntchito yabwinoyi ndikuwalimbikitsa kuti apitirize, ndikuti mwina poserapo mpano full report ikhale itaperekedwa kuti mtundu wa Malawi udziwe kuti mvemvemve chinachitika. Mkulu wa nthambi ya bungwe la United Nations yoona za chitukuko UNDP mdziko muno, Fenella Frost, wayamikira Malawi pokwaniritsa kuchepetsa nkhanza kwa amayi ndi asungwana, ngakhale wati koyenera kukweza ntchito yozindikira chiwerengero chenicheni cha omwe akukhudzidwa ndi vutoli. Iwo walankhula izi usiku wapitawu pa mwambo omwe boma la Norway limakhazikitsa thumba la Senior Chief Kachindamoto Fund lomwe lidzipereka thandizo pa ntchito zolimbana ndi nkhanza. Kazembe wa dziko la Norway, Anne-Sophie Bjelland, ndi nduna yoona za kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito Mary Navicha, ati ndalama za mthumbali zithandiza kulimbikitsa asungwana pa maphunziro ndi kuchepetsa maukwati a ana. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Nthumwi ya bungwe la UNDP kuno ku Malawi, Fenella Frost, yati dziko la Malawi likuyesetsa pa ntchito yolimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi asungwana, ndipo anapereka chitsanzo cha bungwe la National Statistics Office lomwe lalandira mphotho kamba kukhazikitsa ndondomeko yolondoloza maukwati ana achichepere. Poyankhulapo za Senior Chief Kachindamoto Fund lomwe ndi thumba lothandiza ntchito zolimbana ndi nkhanza, Frost anati thumbali lithandizanso kukwaniritsa kuthetsa nkhanza kwa amayi ndi asungwana. Kazembe wa dziko la Norway, Anne-Sophie Bjelland, wati dziko lake lipitiriza kudzipereka pakulimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi asungwana. Mawu ake nduna yoona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo a Mary Navicha yayamika dziko la Norway komanso mabungwe a UN ndi UNDP pokhazikitsa thumba la Senior Chief Kachindamoto Fund, ponena kuti ndalama za mthumbali ndi zofunikira kwambiri poonetsetsa kuti asungwana akupitiriza maphunziro komanso kuthetsa maukwati ana achichepere. Kukhazikitsa masiku 16 olimbana ndi nkhanza, makamaka nkhanza za pa internet zimene zikuphinja amayi ndi atsikana. Ndipo masiku 16 amene wati kugawa uthenga dziko lonse kuti lizindikire kuyipa kochitira nkhanza amayi ndi atsikana. Nkhanza zikubweretsa mavuto ambiri pa miyoyo ya anthu, tikutaya miyoyo yambiri, ambiri akugwa mu ziphinjo zosiyanasiyana. Zonsezi zikuchitika pamene mayiko pa dziko lapansi akukumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza kuchokera pa 25 Novemba mpaka pa 10 December. Padakali pano nthambi ya amayi mbungwe la UN yati thumba la Senior Chief Kachindamoto Fund ndilofunikira kwambiri pothetsa nkhanza kwa amayi komanso asungwana. Malo mwa Zodiac, ndine Chisomo Chingwalu. Nduna ya maphunziro a Bright Msaka yauza nyumba ya malamulo kuti Katangale anasokoneza ntchito ya ndalama pafupifupi 156.4 billion kwacha yomanga sukulu za sekondari 250 madera onse a Phungu. Msaka ati sukulu za sekondari 60 zokha
anazimanga kuchoka mu 2019 pansi pa ntchitoyi yomwe inkalandira ndalama kuchoka ku boma la dziko la America. Iwo auza nyumba ya malamulo kuti omwe amathandiza pa ntchitoyi anakhumudwa kamba kakusayenda bwino kwake, ndipo ati akufufuza pofuna kupeza anthu omwe anasokoneza zinthu. Imon Piringu walemba ripoti ili. Ku nyumba ya malamulo lachiwiri aphungu anapitirira zokambirana zawo ndi kupereka mafunso kwa nduna za boma, ndipo yoyamba inali ya maphunziro a Bright Msaka. Mwa ena omwe anafunsa mafunso ndi phungu wa dera la Zomba Chingale a William Sisuwere Banda, omwe anauza nduna ya za maphunziro kuti ifotokoze chifukwa chomwe ntchito yomanga sukulu za sekondari zokwana 250 inathera pa njira potsindika kuti sukulu 190 sizinamangidwe. Sisuwere Banda anati dziko lino linataya mwayi owonjezera chiwerengero cha sukulu komanso kupereka mpata kwa ophunzira ochuluka kuti apeze maphunziro apamwamba komanso mosavuta zomwe zosemphana ndi mfundo za chitukuko cha dziko lino. Poyankhulapo pa nkhani nduna ya maphunziro a Bright Msaka inati Katangale ndemwe anakula kwambiri ndipo anasokoneza ntchito yomanga sukuluzi povomereza kuti sukulu 60 zokha ndi zomwe zinamangidwa mzaka zisanu ndi chimodzi zapitazi. Iwata kufufuza nkhani tikama landira maripoti akusonyeza kuti opereka ndalama anakhumudwa ndi mmene zimayendera zinthu ayendesekaje kuonesa kuti panali ngati sina zambiri za chinyengo. Katswiri za maphunziro a Wesley Mwambakulu wapempha boma kuti lifufuze nkhani mwachangu ponena kuti izi ndi zina mwa zomwe zikulepheretsa dziko lino kupita patsogolo pa nkhani za maphunziro. 2020 usafika pano timayenera kuti tione kuti zinthu zafika posatengera kuti kodi panopo utengera nambala imene ikumveka kuti school 60 zokha ndi zimene zinamangidwa mu ndondomeko imeneyi pamene 190 sizinathe kuti zikamangidwe. Nthambi ya maphunziro mdziko lino imakumana ndi mavuto akuchuluka kwa ophunzira mkalasi, kuchepa kwa zipinda zophunzirira komanso ena zomwe akatswiri akhala akupempha kuti zikonzedwe msanga. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Jaji wa bwalo lalikulu la High Court Bruno Kalemba wati nthambi yozenga milandu ya zaupandu ndi ili pa mpanipani kuti ithane ndi milandu yochuluka yosazengedwa kamba kakuchepa kwa ogwira ntchito mwa mavuto ena omwe alipo. Poyankhula pa pomwe anayendera gawo la ana ku ndende ya Maula ku Lilongwe lachiwiri, Justice Kalemba wati vutoli likukolezera kuphwanya ufulu wa ana omwe anapalamula milandu. Mmodzi mwa maloya bungwe la Irish Rule of Law International Macdara Deskrell wati nkhawa yawo ili pa kusadziwa malamulo, kuchepa kwa chakudya komanso kuthitikana mndende za mdziko lino. Franklin Mtambalika wadzandi report. Jaji wa ku High Court Bruno Kalemba wati nthambi zomwe zimagwiritsa ntchito malamulo pomanga anthu, kuwazenga ndi kuwapatsa chilango akapezeka olakwa zathodwa ndi ntchito. Akalemba ati pachifukwachi akayidi mndende za dziko lino akuthitikana ndipo ambiri mwa iwo akukhala zakazaka osazengedwa mlandu, mchitidwe omwe akuti ukuphwanya ufulu wawo. Akalemba anena izi atayendera akayidi achichepere omwe ali pa ndende ya Maula ku Lilongwe ngati tsiku limodzi lokumbukira ufulu wa anthu pa dziko lonse. Ma magistrate ndi ma jaji ndife ochepa kwambiri, koma mbali yathu tikuyesesa ndizo chepa zimene timakhala nazozo kuti tiyesere kuti tichite kwakukulu kuti tichepese vuto limene, koma vuto limene lili ponseponse kuno kundende ogwira ntchito kuno ndende amakhaso ndizo chepedwa zawo zambiri. Mwambowo linakonza ndi bungwe la Paralegal Advisory Service Institute PASI ndi thandizo la bungwe la Irish Rule of Law International. Ndipo loya wa bungwe la Irish Rule of Law International Magdara Odrisill wati kagwiridwe ntchito ka ndende za dziko lino sikakutsatira malamulo apa dziko lonse. Tinakwera kuno kuendende kumala kawiri kutandiza kaidi kuziwa malamulo ndi timatandiza akaidi kupita ku court. Ndende ya Maula imayenera kusunga akaidi 1800 koma pano ili ndi akaidi oposa 3000 omwe nkuphatikizapo 365 achichepere. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Franklin Mtambalika.
magulu okhudzidwa awapempha kuti achilimike polimbikitsa makolo kuyezetsa ana awo magazi kuti adziwe ngati ali ndi HIV ncholinga choti ayambe kulandira thandizo la mankhwala ngati atapezeke nayo. Mkulu wa bungwe la National AIDS Commission Dr. Beatrice Matanje wapereka pempho liponena kuti ana ndi omwe akutsalira poyerekeza ndi magulu ena pa nkhani yoyezetsa komanso kulandira thandizo la HIV. Kenford Ndima ali ndi ripoti. Poyankhula pa msonkhano wa nkhani, mkulu wa bungwe la National AIDS Commission Dr. Beatrice Matanje wati dziko lino lapita chitsogolo pa nkhani ya thandizo la zaumoyo kwa anthu omwe ali ndi HIV. Iwo ati pofika 2024 chiwerengero cha anthu opezeka ndi HIV chatsika ndi 90% pamene imfa za matenda a AIDS zatsika ndi 80%. Koma chodandaulitsa ndi chakuti pali magulu ena mu dziko momwe muno amene akutsalira. Chifukwa apopo ndi makamba za onse kupanga ngati average. Koma tikaonano azibambo paokha ndi ana paokha akutsalira mbuyo. Azibambo akutsalira pa nkhani ya kuyezedwa HIV. Ndi ochepa 94 mwa 95 pa 100 amene akudziwa kuti mthupi mwawo muli bwanji. Pamene ana ndi ochepa kutali kwambiri. Poyankhula pa mwambo omwewo, mkulu wa bungwe la anthu omwe ali ndi HIV la Malawi Network of People Living with HIV Aloles Khonyongwa wapempha boma kuti liyambe kuonjezera ndalama zomwe limayika ku ntchito zolimbana ndi HIV kuti dziko lino lisiye kudalira thandizo lochokera kunja kufika 2030. Pomakwana 2030 boma lionesese kuti likupereka ndalama zonse zofunikira pogula mankhwala ama ARV. Izi tizaona kuti apanga zomwe analonjeza malingana zimene zili mulamulo la HIV Prevention and Management Act. Mwambo wa chaka chino okumbukira za matenda a AIDS komanso anthu omwe anamwalira ndi matendawa uchitika pa 1 December m'maboma asanu kuphatikizapo Lilongwe, Blantyre ndi Nkhatabe. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Sam Kabambe, tili ndi zambiri zoti muonere zikataizi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Dodma yachenjeza anthu pa mchitidwe wokuba katundu ndi chakudya choyenera kulandira manja omwe akhudzidwa ndi njala ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mneneri wa nthambi iyi Chipiriro Khamula watinso anthu enieni oyenera kulandira thandizoli monga okalamba, osauka, aulumali ndi odwala matenda amgonagona akukakamizidwa kugawana thandizoli ndi anthu ena zomwe anati ndi zosayenera. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Willy Kambwandira wapempha nthambi kuti iziyika poyera mayina anthu opindula mndondomeko zake popewa zinthu ngati izi. Zambiri mu report la Roslyn ndi Obanda. Anthu okhudzidwa ndi njala mu maboma 28 akulandira chimanga kapena mpunga komanso ndalama kwa miyezi 3 mpaka 6 kuti achepetse ululu wa njala. Poyankhulana ndi mneneri wa nthambi ya Dodma Chipiriro Khamula wati alandira malipoti kuti makomiti komanso mafumu ena akuchita nawo ukambelembere. Akuluakulu ena akuphatikizapo makomiti komanso mafumu amakakamiza anthu opindula kuti agawane ndi ena komwe ndi kuphwanya mfundo za ntchito za chifundo. Ngati nthambi tikufufuza izi ndipo tikupempha makonsolo kuti atsatire njira zovomerezeka pakalembera wa anthu opindula. Mwa ichi Dodma ikuchenjeza za mchitidwe wakuba komanso ukambelembere ndipo thana ndi aliyense uchita izi posatengera udindo wake mogwirizana ndi malamulo oyendetsera ntchito za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Willy Kambwandira wapempha nthambi kuti idzigwiritsa ntchito njira zoyenera zopezera anthu enieni oyenera kulandira thandizo. Mayina anthu amene akuyenera kupindula akhala poyera ndiye kumakhala kovuta anthu kuti aone kuti kodi uyu ndi oyeneradi kupindula ndi zinthu ngati zimenezo zofunikira. Komanso mwina tikanakonda malo mogwiritsa ndithu nthambi zachipani madera osiyanasiyana Dodma aphunzire kumagwiritsa ntchito ndithu nthambi zoyima zokha zimene zili m'mamidzi. Tikudziwa kumene kuja kuli ma area development committee, ma village development committee ndi ma structure ena osiyanasiyana. Nthambi yalimbikitsa Malawi kuti azineneza anthu onse ochita ukambelembere otenga katundu othandizira anthu ovutikawa kwa apolisi, makonsolo, anthu ogwira ntchito ku Dodma komanso kuimba foni pa 351 mwaulere. Malo mwa Zodiac ndine Roslyn ndi Obanda.
University ya Luwana yati yapita patsogolo ndi kafukufuku wake pofuna kuyamba kupanga ndi kugulitsa mdziko muno fetereza wachilengedwe. Wachiwiri kwa Chancellor wa University Professor Emmanuel Kaunda wati kafukufuku wasonyeza kale kuti feterezayo ali ndi kuthekera kusintha zinthu pa ulimi. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe alimi akukumana ndi mavuto kuti apeze fetereza, University ya Luwana ikuchita kafukufuku yemwe cholinga chake ndi kuti yambe kukonza fetereza wachilengedwe. Wachiwiri kwa Chancellor wa Luwana Professor Emmanuel Kaunda wati izi zithandiza kuti alimi adzipeza fetereza mosavuta. Iwo akuti mabungwe angapo komanso boma la Norway kudzera mu programu ya Sustainable Food Systems in Malawi FUDOMA ndi wakhala kupereka thandizo la ntchitoyi. Fetereza uja ali phase 2. Koma chimene tifuna kuti fetereza uyu afike phase yotsiriza yoti apite madera osiyanasiyana kuti ngakhale nduna wa agriculture wa malimidwe kumene timati Agriculture Technology Clearing Committee aichonge fetereza uyu mutha kugwira ntchito paliponse. Akangoti atheka ameneyo ade kuti dziko lasintha. Ndipo pa msonkhano okambirana za ntchito ya Transform komanso FUDOMA, kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi Anne Sophie Beland wati ntchitozi zathandiza potukula ulimi. Mlembi wamkulu mu nduna za ulimi Erika Maganga walangiza mabungwe omwe si aboma kuti adzigwira ntchito zomwe zingathandize kusintha miyoyo ya alimi. Tilandira ndalama mdziko lino kuchokera ku mathandizo osiyanasiyana ndi kugwira ntchito alimi aja ndikukhala kuti chinthu chachikonda nkupitirira. Sitifuna project oti kungobwera basi alimi apanga benefit for a short time ka 1-2 years mukamadzapita kusopeza magulu aja anaphwasukana kalekale. So pempho ndiro kuti anthu amene akupanga implement pa project amene wawo ma NGOs amene asankhidwa asipanga ma projects implement pa ground ipo ma technologies kuti athandize alimi athu kuti umoyo wawo upite patsogolo mpaka kalekale. Ntchito ya Sustainable Food Systems in Malawi FUDOMA komanso Sustainable Food Systems for Rural Agriculture Transformation and Resilience Transform zafika kumapeto patatha zaka zisanu akuzigwira ndi thandizo la boma la Norway. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Pofuna kukumbukira luso la katswiri azisudzo John Nyanga ndi Eric Mabedi omwe amadziwika bwino ndi mayina oti Isaac ndi Jacobo, achibale awiriwa akonza mwambo omwe adzaonetse masewero omwe ankapanga limodzi. William Nyanga komanso Maziko Mabedi ati zithandiza chinyamata kumvetsetsa komanso kuyamikira luso lomwe makolo awo anali nalo. Pakadali pano kampani ya 365 Modeling Solutions yathandiza mwambo ndi 5 million kwacha. Zambiri mu report lomwe walemba Roslyn ndi Obanda. William Nyanga yemwe ndi mwana wa malemu a John Nyanga wati mwambowu uthandiza kubweretsa pamodzi anthu kuti adzasangalale ndi zisudzo zomwe awiriwa amapanga. Tikumbutse kale lawo tijizutseso dzina la Isaac ndi Jacobo kuti anthu aone zimene Isaac ndi Jacobo amapanga. Pakadali pano mkulu wa 365 Modeling Solutions Limited Adan Mbewe wati zisudzo zili ndi kuthekera kothandiza dziko lino pachuma monga kubweretsa ndalama zakunja. Kakachebe kamene tili nako tithe kuwathandiza kubanja la Isaac ndi Jacobo kukonzekera show imeneyi pokumbukira luso limene anali nawo iwo mbuyomo. Kumbali yake mmodzi mwa omwe akukonza mwambowu Levison Sakambewa wathokoza kampani chifukwa cha thandizo la 5 million kwacha lomwe lapereka pokonzekera mwambowu. Izi ndi zofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti tikamanena kuti matate amene aliyense nthawi imeneyo amayang'ana kuti kodi atipatsira chani ndikofunika kwambiri. Manja amabedi ndi anyanga adakukonza kuti mwambowu udzichitikanso mtsogolomu. Malo mwa Zodiac ndine Roslyn ndi Obanda. Munkhani za masewero mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Gertrude Mutharika walonjeza kuti achitapo kanthu pa za chisamaliro komanso malipiro a osewera timu ya mpira wa manja ya Queens. Mutharika nena izi lachiwiri ku Lilongwe atacheza ndi osewera a timuyi komanso ya nyamata ya Kings pamene akukonzekera mpikisano wa African Netball Championship mwezi wa Mawa. Sambanda akutiuza zambiri mu ripoti ili. Lachiwiri pa 25 Novemba mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika
anadzidzimutsa osewera amatimu ampira wamanja dziko lino Queens ya Sungwana komanso Kings ya Anyamata pamene anakawachezera pambali pa zokonzekera zawo za mpikisano wa African Netball Championship umene mzinda wa Lilongwe uchititse kuyambira pa 8 mpaka pa 15 December. Mau awo Madam Mutharika anati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiokonda kwambiri kuti dziko lino likuchititsa mpikisano waukulu wa matimu ampira wamanja muno mu Africa, ndipo wati ngofunitsitsa kuti matimu a dziko lino ya Sungwana komanso ya Anyamata achilimike kwambiri pa mpikisano nkuonetsetsa kuti chikho chimene cha African Netball Championship chizatsale kunoko ku Malawi. Mau awo Madam Mutharika anati anamvetsedwanso kuti matimu a dziko linowa ali ndi mavuto ambiri azachuma komanso chisamaliro, ndipo alonjeza kuti akhale akukambirana ndi bungwe la Netball Association of Malawi pofuna kuona njira zimene angathandizirane kuti mwina mavuto amene wawa makamaka kumbali ya malipiro a osewerawa akhale kuti awakonza. Potsiriza Madam Mutharika anapereka mphatso ya ndalama zokwana 5 million kwacha ku timu ya Anyamata ya Kings komanso 5 million kwacha ku timu ya Sungwana ya Queens, pamodzi ndalama zokwana 10 million kwacha kuchokera ku banja lawo ngati la Mutharika. Nduna ya za chinyamata ndi masewero Patricia Wiskes yati kubwera kwa mkazi wa mtsogoleri wa dziko linoyu kudzachezera Anyamata ndi Asungwanawa kuwapatsa chilimbikitso kuti adzayikepo mtima pa mpikisanowu. Onga mene mwamvera ulendo ndo kuti sunapangidwe plan kwenikweni anangobwera kudzadzidzimutsa atsikanawa mokuti tithokoze kwambiri kwa family yonse ya Mutharika chifukwa choyika chidwi pa nkhani za mpira wa manja mdziko muno. Ndiye atsikanawa asangalala nawo kwambiri kubwera kwa amayi wa fuko lino komanso zapatsa chilimbikitso china chapaderadera pozindikira kuti kutraina komwe akutraina akukonzekera ndithu kuti atenge chikho chachikulu chomwe chidzasangalatsa Malawi ochuluka. Ndipo bungwe la Netball Association of Malawi NAM lati lakondwera kwambiri kuti mkazi wa mtsogoleri wa dziko linoyu ndi amene waonesa chidwi chachikulu chofuna kuti nkhani imene yokhuzana ndi chisamaliro komanso malipiro a osewera timu ya mpira wamanja dziko lino ayiunikire, pamene walonjeza kuti akhale akukumana ndi bungweli posachedwapa. Mlembi wamkulu wa bungwe la NAM ndi Yamikani Khungwa Kauma. Tiyamikire kunena kuti kubwera kwa First Lady kusintha zinthu, mwaona kunena kuti atipatsa ndrama imene yaperekaso chilimbikitso kwa atsikana chifukwa chonena kuti masewera amene wawa amafunikira zambiri. Atsikana wa ndrama imene amalandira imakhala yochepa, koma kubwera kwa First Lady kwapangisa kunena kuti tisunthe pamene tinali tifike pa level ina. Mwaona chimwemwe chimene chili ndi atsikanawa, izi ndi zimene zimafunikira makamaka kuti atsikana achite bwino. Timu ya dziko la Zambia ndiyo kayo imene sibwera ku mpikisano umenewu wa African Netball Championship, koma matimu ena amene akubwera ndi South Africa, Eswatini, Zimbabwe, Lesotho, Namibia, Botswana, Kenya, Tanzania komanso Uganda ndi timu ya dziko lino ya Queens ya Asungwana komanso ya Anyamata ya Kings. Malomwa Zodiac kuchokera pano pa bola Griffin Saenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe, ndine Sampanda. Abaso ndiye pamapeto pa nkhani zathu, koma tisanapite tionenso mitu yake. Nduna ya zachitetezo cha mdziko Peter Mukito yati ya polisi yamanga anthu angapo potsatira kuphedwa kwa dotolo wa chipatala cha Queens Victoria Bobe. Nthambi ya UNDP yayamikira dziko la Malawi kuyesesa kuthana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo. Nthambi ya Dodma yachenjeza anthu pa mchitidwe wokuba thandizo la anthu omwe akuvutika ndi njala ndi ngozi zadzidzidzi. Muzamasewero mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino walonjeza kuchitapo kanthu kuti malipiro a osewera timu ya mpira wa manja ya Queens akwere. Werengani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndine Sam Kabambe. Zikomo pokhala nafe.